Itu jagung. Aja. Kita bujuk-bujuk. Ada deh. Bewok. Ketua, Pak Ketua. Lah belakang kagak dengar. Emang kalau ke awak-awak. No, ya, acara no. Ketua ada di sono no. Ayo pada turun yang Habib. Pulang batu timbul kelapa, buang batu timbul kelapa kohar, tangkaplah udang di pasir mayang. Kalau buang batu timbul kelapa, tangkaplah udang di pasir mayang. Buanglah satu Pak Ketua, tidak mengapa. Buang satu tidak mengapa, masihlah banyak oh adik orang yang lain. Kalau buang satu tidak mengapa sayang, masihlah banyak orang yang sayang. Kalau buang satu Pak Ketua tidak mengapa. Bajet ada jenang ayam Pak Ketua mah aja. Atau Pak Kubil mah nggak usah pakai duit-duitan, Cet. Apa benjin? Hayu atuh ji. Nggak. Apaan tuh? Kalau buang satu adi tidak mengapa. Benjin, ayo benjin ah, bar. Masihlah banyak kata Ocong si orang-orang lain. Dari mana kau kemana? Tinggi layang luput ke bewok orang-orang. Bulan mana? Di tahun mana? Bulan mana? Di tahun mana? Kita bertemu bersama-sama. Bulan mana mobil capung di tahun mana? Kita layak bertemu memimpin bersama-sama. Bulan mana di tahun mana? Kop. Nyanyi ya. Kowe kok nyanyi? Bulan mana memang ko bewok si tahun-tahun mana kode bewok. Kalau kita bertemu memang Mami Pengjin. Nah, ketemu lagi sama Bengjin ya. Mami, maaf ya, hampura. Mami Albert. Ya, Mami Albert. Abet ya. Saudara. Mami Capung belum? Mami apa ini? Oh. Mami Injok. Kalau kita bertemu memang kok bewok. Di Koomba memang kita bersama-sama. Aduh sayang, tiup suling berbunyi tangsing ayo. Ya jiwa manis tangsing ditiup, jiwa manis berpatah. Tidur miring, aduh ayah hati. Tidur miring, rasanya sapi. Rasa terbayang di bumi mata bewok. Borong darah kebancet kebancet. Emang lagunya setambul apa ini? Mana mana sarangnya ko ade. Kalau lah dengar suara mana mana dia orangnya. Sayang maju, aduh mami. Sayang maju, maju kemana mami capung? Ya kalau saya maju, tempatnya terang mami capung. Ya saya maju kirinya, saya maju tempatnya terang. Saya susu, aduh mami Pengki. Saya susu, susu kemana? Ya kalau saya takut punya orang kowe. Layang-layang putus talinya kata empok apa ya? Sedang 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 disayang mana-mana gantinya. Layang-layang, terbang melayang. Jatuh. Topeng jin, ayo sini. Siapa bilang memang kau adi? Memang tidak disayang kode adi. Kalau siang dan malam memang kau bewok. Saya bilang terbayang-bayang. Kupu-kupu terbangnya malam. Tukang arang penjual koran. Hati rindu kau bewok dari semalam. Hati rindu dari semalam. Pengen bertemu kode bewok dia seorang. Hati rindu memang dari semalam. Kalau pengen layang bertemu dia seorang. Hati rindu dari semalam. Kau bewok, mainnya mau. Hati rindu memang kau bewok. Memang saya bilang dari semalam. Artis. Kalau pengen bertemu memang Bang Kubil. Pengen bertemu dia seorang. Sakit apa tertusuk diri kata adik. Kalau duri mata di dalam orang. Kalau sakit amat adik tertusuk diri banget. Kalau duri mata saya bilang ada adik di dalam orang. Cici, sakit amat si punya diri saya. Kenapa nyonya capung cinta diambil orang? Kalau sakit amat si punya diri tetap ambil. Ocong, bukan apa Ocong, gue nyamper nasi gue Ocong. Ayo Benjin, capung. Kalau sakit. Tempat kata capung memang ayah pengjin. Kata mami pengjin si punya punya diri. Mami, mami. Emang kalau jadi bendahara mah begitu mami, saya tuh nyamperin aja bodoh. Anan. Aduh, ini pakai repot apa nih coba? Gak usah. Emang aku bilang mau gak minta. Jadi enak. Kenapa kalau sedang cinta kata ketua bewok sama cokek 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 bewok? Sedang cinta kenapa bewok dikawin orang?